Ciare Pacio diris che panio eble venos heimen, ie Christinasca vespero. Si ne estais heime lastatempe. Pacio diris che Christinasca viro besonis pli da helpo cae li forprenis sin. Mi estis bona je tio, char tio sensis. Mi esperas che si amuvzigis. Je Christinasca vespero, la domo odoris malpure. Pacio diris che li ne sciis kio tio estas. Estis granda scatolo apud la arbo. Gi havas la nomon de Pacio cae mia sur gi. Li diris al mi che mi malfermu gin, cae mi malfermis. Mi constatis de kie la odoro venis. Panio? Mi estis forprenita de mia domo je Christinasca vespero post querelo con mia patrino. Mi nomis sin putino, cae diris che mi volas che si estu morta. La coro de panio malfuncciis, do mi tui bedauris miain vortoin, ciam si devis sedigi penante spiri. Mi estis duom dorma ciam 3 pordofrapoi sonis malsupre. La voce de panio consternis min. Gi estas supre. Gi? Panio? Kio okazas? Mi criis. Mi estis perforte tirita de mia lito cae trinita laŭ ŝtupare. Panjo ne movigis. Parolis aŭ provis helpi min, kiam mi estis ĵetita en senmarkan blankan kamioneton. Mi ne estis sola. Knabino, maltrankvila blondulino, ploregis al siaj genuoj. Dum knabo kun fuŝa bukla hararo kaŝita sub kapuĉo estis preskaŭ en tranco. La camioneto iris rapide. Kial ili faris tion al vi? Li demandis al la knabino per voĉo mallaŭta preskaŭ zumo. Paĉjo havas spirajn malfacilaĵojn dum io da tempo. Mi estu antaŭvidinta ĉi tiun fekaĵon. La knabino parolis en plorego. Mia patrino, si ekhavis cerbon tumoron. Mi malfermis mian buŝon por paroli, sed la camioneto faris subitan halton. Jen kiam la kriado komenciĝis, kiam ni estis trenitaj en la glacimalvarman aeron. La konstruaĵo antaŭ ni estis perfekte simetria. Estis enirejo, kie mi povis vidi kriantajn adolescantojn trenatajn tra la aŭtomataj pordoj, kaj elirejo, kie plenkreskuloj reiris al siaj aŭtoj. Mi senkuraĝiĝis, mia korpo kaj menso haltis, kiam mi estis tirita en klinikan blankan sekcion, kiu odoris je hipoklorita akvo. Ĉio, kion mi povis aŭdi, estis kriado. Mi estis tirita for de la aliaj du, kaj en malgrandan blankan ĉambron. Mi faris la eraron kaŝrigardi alian ĉambron, ekvidante plastan kurtenon. Malantaŭ ĝi estis brako pendanta lame, kun la nekonfuzebla ruĝo eliranta sur la neoksideblan ŝtalon. Mi faris 2 paŝojn malantaŭen en paniko. Kuru. Maskita flegistino kaptis min, kun rideto iom tro larĝa. Oni ordonis al mi sidiĝi en apuda ĉambro, kaj mi sidiĝis, tremante. Estas bone, Luciino, la flegistino diris milde. Antaŭ ol vi naskiĝis, via patrino havis tre malsanan koron kaj faris, ni nomu, asekuron, aktivigeblan kiam ajn ŝi volus. Kelkfoje la gepatroj neniam decidas aktivigi ĉi tiun asekuron, ĉar ili komencas esti ligataj al ĝi. Ŝi rektigis mian seĝon, kaj io pikis mian brakon. Mi povas certigi vin, karulo. Ŝi daŭrigis, per voĉo tremanta dum mallumo makulis mian vidon. Ĉi tiun Kristnaskon
Via panjo dankas pro via kuraĝa ofero. Kien iras? Diracis mia fratineto de la passagiera sidloco. Trans la fenestro ruligis sen nombrai arboi de norda maino. Al loco amusa. Mi diris cum rideto. Vian diris citian stultulo. Si blecis, rulante la oculoin. Sed kion ni faros? Mi diris al vi. Mi shaltis la radion al festotaga stazio. Estas via Kristnaska surprizo. Mia fratineto Sarao havis malfacilan jaron. Si ĵus farigis 15-jaraĝa kaj iris tra kelkaj malkomfortaj ŝanĝiĝoj. Fizike, mense kaj emocie ŝia vivo inversiĝis. Panjo kaj paĉjo postulis de ŝi grandajn kondutojn. Por aldoni salon al la vundo, ŝia koramiko, Bradio, forĵetis ŝin nesolene komence de novembro. Mi memoris kiom maĉaj aferoj estis je tiu aĝo, do mi decidis doni al ŝi Kristnaskan donacon kiun ŝi neniam forgesos. Kaj eĉ per la masko de adoleskanta ĉagreno mi povis diri ke ŝi estis ekscitita. Mi veturigis dum alia horo, foje kantante kun la kristnaskaj kantoj el la radio. Je iu punkto mi eĉ partoprenigis Saraon. Varmigis mian koron vidi ŝin malfermiĝi, same kiel ni estis etaj. Mi deiris de la vojo sur malnovan arbohakan vojon. Preskaŭ tie, mi diris. Tenu forte. Ni balanciĝis laŭ la trua vojo dum ĉirkaŭ kilometro, antaŭ ni finfine alvenis al la maldensejo ke mi trovis. Granda libera spaco inter altegaj pinoj. Neniu homo kilometrojn. La perfekta loko. Davido, Sarao diris, levante la bruvon. Ĉu ĉi tiu estu la loko amuza? Mi ridetis, montrante ke ŝi foriru de la aŭto. Mi ĉirkaŭkondukis ŝin malantaŭen, ĝis ni du staris antaŭ la kofrujo. Fermu viajn okulojn, mi diris ludeme. Sarao ŝajnis iom nefidema, sed faris kiel mi diris. Mi faris tamburon per miaj manoj sur la metalo antaŭ ol malfermi la kofrujon. Ĝojan Kristnaskon, Sarao! Ŝi malfermis siajn okulojn kaj gapis, metante manon sur sian buŝon. Bradio, ligita kaj buŝoŝtopita per glubendo, malerte moviĝis dum la sedativo forvelkis. Mi pensis ke la kristnaska ĉapelo kiun mi algluis al lia kapo aldonus belan aspekton. Sarao turnis al mi dum Bradio komencis draŝi, kun la okuloj iranta inter mia vizaĝo kaj ŝia. Davido, vi memoris! La resto okazis rapide. La okuloj de Bradio larĝiĝis pro konfuzo. Poste timo. Poste paniko. Mi povus ĵuri ke mi aŭdis obtuzan mi bedaŭras, kiam ŝiaj makzeloj fermiĝis ĉirkaŭ lia kolo. Ŝi faris senordaĵon, sed ne estis lia kulpo. Ŝi ŝanĝiĝis dum nur kelkaj monatoj. Mi turnis min al la malgrasa griza lupo kun la okuloj de Sarao. Mi estis tiel fiera pri ŝi. Ŝia unua vera mortigo. La perfekta donaco.